Haimena je tingchua ma i, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai kepeikeu zi 26, tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Bangladesh kedei gene pesi hingdi makbe gene India menai Bangladesh kedeime gu heram nrai border kagut ze Assam ge bamme Bangladesh kau mina 150 peireime ze policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei gene gut ze Assam ge bambe kau Bangladeshme mina 150me peireime ze Guwahati zene Sonapur, Barpeta, Jaleshwar gene nîm lei ze kacheu lei. Zaine nîm nime ramme ruagene du mina ge kieme dage â teitatew dau duibe documents, NRC certificate, voter IDs, zaine Aadhaar cards ramme du bam lei ze kacheu de lei. Kagene penui ze Bangladesh kau lei be chipat ra hangge â Bangladeshi gu citizenship du bam lei ze sa lei. Zaine North Arunachal Pradesh, Dhemaji Forest Division, Jonai Range gene forest officialsme ne tettibe kam mai ge Nepali pezume mina hangna ze nîm de lei ze kacheu de lei, zai pe na dagene Nepali petewki lube zaine pe mi ze du nîm pat lei ze sa lei, Leimakuri area, Jonai, Arunachal Pradesh gene. Zaine North East State Assam be bam kecham cham bam na Karbi Anglong benai Cachar District ge tettibe kam mai ge Assam Policeme ne operation tewbe gene kamneube mero drugs 11.5 crore mira gumbe nîm pat lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa lei. Zai Assam gu Chief Minister ne Assam Policeme peireige du satobe sam pei gai de lei. Karbi Anglong benai Cachar District gene tew ze kamneube mero nîm patbe runne mak ze zuame mina hangna ze du nîm lei ze kacheu de lei. Cachar Policeme ne Silchar gene tew ze kamneube mero zuame mina hangkat ze nîm, pe dagene 84 grams heroin kacheube nîm pat, zaine Karbi Anglong District Policeme ne mina hangkat ze du gari gene nîm, zai pe dagene tew ze kamneube mero drugs ze 5 crore mira gumbe nîm pat lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge nzenai ntak mai ge Manipur gu Governor ze publicme je kelunbe ki ra hangge kie ze ngkime hepuime mina chang riagumme je Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMIme ne ngau lu ze Kangla Gate ge protest tew ze Raj Bhavan ge gut ra hangge kakleube gene, kakleube kedibe pat ze protestersme ngkime hepuime mina hangsename kahezam de lei ze sa lei. Zaine Manipur gu Governor ze publicme je kelunbe ki ra hangge kiebe za pe kakge Manipur State gu bus gene Manipur State zi luto ra hangge security force paime ne kabe gene COCOMIme ne protest tew ra hangge lat kai de lei. Chigene kakleube pat ze security forces menai Rapid Action Force, RAF personnels sipaime ne mimik dui patbe tear gas ramme kap kai beibe gene, zaine smoke bombs ramme kap kai beibe gene kakleube pat de lei. Chigene ngkime hepuime mina hangsename chige protest tewme kahezam de lei ze sa lei. Zaine North East State Nagaland under Peren District Puiluak lu ge Nagaland gu Minister for Power and Parliament Affairs KG Kenye ne tettibe rimai ge rupees 40.29 crores mi hydroelectric project ze letpatbe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zaine New Delhi ge henai kum tingkum 2025 Asian Elite Belt Wrestling Championship ntate ze bambe ge North East State Nagaland gene du Miss Haizu Ile benai Mister Vevoko Ruho du bronze medal classic style ge mpuimi gu 65 kg benai mpeumi gu 90 kg categories gene duipat de lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh Shahjahanpur District gu reheuki ge nzenai ntak mai ge oxygen plant gene gas pechui leak helame tewpat ze chi reheuki lung ge kanramme patient menai kanggume staffme kakge hing ze kat-kat hangge chita di ze mi hang mi hangge pakpat ze kahangeibe gene mina hangkat chai di zai ge kieme kahezam de lei ze sa lei. Zaine Ukraine kedei ge Russian sipaime ne nggi ndi ze tingmui talui nggi gut dai ze drones ramme benai missiles ramme 367 riâgum ze lang gaibe gene Ukraineme mina 13 chai di lei ze acheu, zai gekieme kahezam lei ze sa lei. Zaine Ukraine Air Force sipaime ne Russia kedei gene lang gaibe drones 266 benai missiles 405 kapkeu ndi de lei ze kacheu de lei, kane kapkeu ze puakpatbe gene deitau ra hangge hekirme ge chang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene tewnsia ndi ze Ukraine kedei ge cities hekirme tewnsia ra hangge chang zai ziemmena ramme chai ra hangge chang zai hezam ra hangge chang lei ze kacheu de lei. Mina 13 Ukrainianme chai dibe ruage ze mina 3 henapoine lei ze du kacheu lei. Zaine kedeirei ge lung ntua tat tibe ruage Japanme peireigene Indiame du ntua tat ti ze, kedeirei ge lung ntua langbe ruage Indiame du naka pamedaibe ge la de lei ze NITI Aayog CEO BVR Subrahmanyam ne tat tibe kam mai ge sa lei. Zaine Subrahmanyam ne sa ze Indiame du naka USD 4 trillion economy ge la de lei ze kacheu de lei. Japanme peireigene dichu zaine lung ntua tat ti ze naka US, China zaine Germanyme chai ge la de lei ze kacheu de lei. Tingkum kena kechum mengeu lungge Indiame du pakechumbe kedeirei ge lung ntua langbe ge bam du de lei ze sa lei. Zaine nangnui du asa sakbe hige ngkeu kantim mei, asa sakbe hige ngkeu kantimbe pe gu combination ze ziemmename hangge siakakesang kau lei ze kacheu de lei. Doctorme ne sa ze ziemmena gekieme ne asa sak ze ngkeu kantimbe ze addict tew ze nîm kakesang lei ze kacheu de lei. Kagene pe gu combination ze ziemmename hangge siakakesang kau lei ze sa lei. Asa sak ze ngkeu kantimbe gene ziemmename dage cancer raret du pat ra hangge risk ge la lei ze sa lei. Zaine Central Bureau of Investigation, CBIme ne nzenai ntak mai ge West Bengal ge National Medical Commission, NMC reheuki ge senior doctor be zi Doctor Tapan Kumar Jana ze nîm de lei ze kacheu de lei. Pa ne ziemmename ram dage kecharangkâng lutewbe ziegene pechu nîmbe ze kecharangkâng lak 10 lutewbe higene sakhi chang ze nîm lei ze sa lei. Zaine Northern Gaza ge Israel sipaime je kanggime Palestinian hênamkiangna sipaime bebau gekieme je Israel sipaime ne minute 4 lungki gene kaphiam ni lei ze Israel Defense Forces ne nzenai ntak mai ge sa lei zai chige Palestinian hênamkia sipaime benai Israel sipaime kage gimi kahekapbe gene mina 100 Israel sipaime ruage tank kakereibe peu du kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Pakistan kedei gu Prime Minister ne Pakistan sipaime ruage besuitewbe peu chief hangge Chiname ne drill tewbe photo ne Pakistanme ne Indiame je kanggibe hangge lu tei gai lu ze photo edit tew lu ze huipat lu ze pakela tew ze pei gai lei ze kacheu lei. Zaine Manchester University scientistme bau ne peupat ze kedeirei lumbibi dezaine fanggi ziemmename lungki gene gut ze heraret kesiabe ziemmename je tewdauduibe ndetbe dauduibe ge la lei ze kacheu de lei. Aipau raret ramme ze kedeirei countries pebâm kecham cham North America, Europe, China zaine Russia kedei ge ndetbe daudui lei ze kacheu de lei. Zaine Gujarat Surat ge kedeirei ge geri tibe nzat kakesangbe Japan kedei ge bambe gumbe Indiame gu railangbe bullet train station kateleube ze teleu loi de lei ze kacheu de lei. Bullet train chipau Surat ge makum dezaine tat heda pie gu de lei ze kacheu de lei. Kagene tat chu ze full service ze tingkum 2029me ne leu gu lei ze Gujarat gu Minister Harsh Sanghavi ne tat tibe kam mai ge sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pelung rasam sabe lo 122 episode Mann Ki Baat nzenai ntak mai hige sabi hige sa ze Operation Sindoor Indiame ne Pakistan kedei ge tewbe ge Indiame ne teleupatbe hereimero ne tewpui ting lu de lei ze kacheu de lei. Zai Mann Ki Baat sabi hige Indiaram gu Prime Minister ne Pakistan kedei ge hênamkia bambe bam ramme Indiame ne guabe mie ze du teilia de lei. Aigene nemai kepeikeu zie 26 tingkum 2025, hemamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Haimena ze kelum.